Praise the Lord. Marau vakavinavinaka ni dua tale na macawa ni vaqa vakayalo da yacova tale mai ena siga edaidai. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni dolava tiko na gaunisala ni veitaratara oqo vei keda. Rawa ni da mai rogoca tale mada vakadua na vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Sureti iko na vanua o sarasara tiko mai kina, o dabe tiko mai kina, o vakarorogo tiko mai kina. Ena gauna cava ga o vakarogoca kina na recording qo, au na kerei kedaru me daru na masu, daru masu. Jisu na Tamai ni yaloi keimami, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Au laveta vei kemuni na vakavinavinaka ena siga edaidai. Turaga, vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa, keimami kerea vei kemuni Turaga, ni vakamatatataka vei kemuni na nomuni vosa. Dolava na matai keimami vakayalo me keimami raica na veika dina, daligai keimami vakayalo me keimami rogoca na veika titobu mai vei kemuni. Ni vunia na domo vakatamata, ni vunia na vakanananu vakatamata. Keimami sa kerea vei kemuni neimami Kalou vinaka. Mo ni vosa vakadodonu, ni vakayagataka na qele yago oqo Turaga, me dewadewa ni bula vei ira na vasaqara na bula. Keimami vakalesui tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka. Me nomuni duadua ga. Jisu na Kalou levu, na Kalou dina, e duadua ga. Amen, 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 amen. Noda lesoni e kune tiko mai na Joni na wase e 3, tikina e 10 kei na tikina e 12. Vata oqo na noda lesoni, Joni 3:10 kei na 12. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, O iko na nodra ivakavuvuli na Isireli, sa sega ni kila na veika oqo ne? E dina, e dina, au sa kaya vei iko, keitou sa vosataka na ka keitou sa kila, ka tukuna na ka keitou sa raica, ia dou sa sega ni vakabauta na neitou itukutuku. Kevaka kau sa tukuna vei kemudou na veika vakavuravura, dou sa sega ni vakabauta, dou na vakabauta vakaivei kevaka kau sa tukuna vei kemudou na veika vakalomalagi? Keda kila vinaka na wase ni Vola Tabu oqo e tomani tiko ga mai na nodrau veitalanoa o Jisu kei Nikotimo, nodrau veitalanoataka tiko na bibi ni tamata e dodonu me sucu tale, sucu tale me rawa ni curu, sucu tale me rawa ni raica, sucu tale me rawa ni curu se butuka, sucu tale me sucu tale me vaka, me sucu tale na wai vata kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Lako tiko ga mai na veitalanoa ya, semati sara mai oqo, ni sa tukuna tiko o Jisu vei Nikotimo, na cagi e liwa ga na vanua e liwa kina. Iko sega ni kila na vanua e liwa mai kina se na vanua e lako kina. Iko rogoca ga na rorogo ni drau ni kau ni sa lako na cagi. Tukuna o koya, vakatalega kina o ira sa sucu vakayalo, e sa kila na veika vakayalo. Ia era sucu vakayago, sucu ga na veika vakayago. Sa qai lako tiko mai, e sema mai na neitou lesoni ka vei nikua. Sa qai tukuna o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, o iko na ivakavuvuli levu vei ira na Isireli. Iko sega tiko ni kila na bibi ni sucu tale. Sega tiko ni kila o iko na bibi ni tamata e dodonu me sucu tale ga vakayalo ena yakavi ni siga edaidai. Na veika vakayalo e ka bibi tiko ena yakavi ni siga edaidai. Na karua ni noda lesoni e kune mai na Matai ni Korinica 2:14. Vata oqo na noda lesoni, karua ni lesoni, Matai ni Korinica 2:14. Ia na tamata sa vakayago sa sega ni vakabauta na veika ni Yalo ni Kalou, ni sa lialia vua, ka sega ni rawa ko koya, ka sega ni kila rawa ko koya, ni sa kilai vakayalo ga. Kena ibalebale ena yakavi ni siga edaidai, na tamata vakayago e sega ni rawa ni vakabauta na veika ni Yalo ni Kalou. E? Ni sa ka lialia vua. Ni da vosa tiko na veika vakayalo vei dua na tamata e bula vakayago, tukuna tiko na iVola Tabu, e ka lialia vua. A sa sega ni kila rawa ko koya, ni sa kilai vakayalo ga ena yakavi ni siga nikua. Vinakata ena yakavi ni siga nikua me da vakatudeitaka na veitalanoa oqo, na veitalanoa ni e dodonu mo dou sucu tale. Ya na nodaru ulutaga edaru na veitalanoa kina na ivaqa vakayalo ena siga levu nikua. E dodonu mo dou sucu tale. E rua na ka vinakata me daru vakatudeitaka ena nodaru vaqa vakayalo ena siga nikua. Matai, tukuna o Jisu ena tikina e 10. A sa vosa ko Jisu ka kaya ena Joni 3, ko nodra ivakavuvuli na Isireli, o sa sega ni kila na veika oqo. Matai, o sega ni kila. E? Karua ni ka, e dodonu mo sucu tale. E rua na ka tou vinakata me tou na veitalanoa kina ena siga levu nikua. Matai, sa sega ni kila. Karua, e dodonu mo sucu tale ena yakavi ni siga nikua. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, ni da sega ni kila e dua na ka, e biuti keda ki na dua na vanua e sega ni taucoko na noda vakabauta. Ni da sega ni kila e dua na ka baleta na iVola Tabu, E sega soti ni da doudou me da wasea baleta ni da sega tiko ni kila. Ke dua na ka iko a sega ni kila, eda na vakasaqara na kena isau se na cava e dina e tiko kina. Na ka bibi ena yakavi ni siga nikua ni me da dau kila baleta ena solia vei keda na doudou me da cakava kina e dua na ka. Ni keda sa kila vinaka e dua na iwalewale ni dua na ka, eda doudou na da cakava. Ena doudou ni kerei vei keda me da cakava e dua na ka, baleta ni da kila na cakava vakavinaka. Io, ena duatani vei dua e sega ni kila. Ni ko na kerei vei koya me cakava e dua na ka e sega ni kila, ena lomalomarua, ena tiko vua na rere, ena tiko vua na veiciciyaki ni vakasama, baleta o koya e sega tiko ni kila na veika e dodonu me cakava. Io, ni da raica na iVolatabu na veika baleta na vosa ni Kalou, e so na gauna, e so e sega ni rawa ni ra vakamatatataka na veika na vakaivolatabu, baleta ni ra sega ni kila tiko na vanua e sema kina ena yakavi ni siga edaidai. Sa rauta me tukuna o Jisu vei Nikotimo ena nodaru lesoni, tukuna, Nikotimo, o iko na vakavuvuli levu ni Isireli. O iko sega tiko ni kila na bibi ni tamata e dodonu me sucu tale. Da qai raica kina ena yakavi ni siga nikua, o Nikotimo e dua na tamata e kila na lawa. O Nikotimo e bula ena lawa, e vakavulici ena lawa, e kila o koya na cava na veigacagaca lalai kece ni lawa. E rawa ni sereka, e rawa ni semata, sereka, semata, e rawa ni vakamatatataka o koya na kena matalalai na lawa. Io, qai tarogi koya tiko o Jisu, o iko sa guilecava beka ni tukuna vei keda o Aisea ni parofisaitaki ni na lako mai na Mesaia, ni na parofisaitaki ni na lako mai na Kalou vakataki koya. E? Io, na itukutuku vata ga oqo, iko sega ni kila ni na itukutuku baleti Jisu, baleti au. E? Tukuna tiko qo, o rau tiko vata kei Nikotimo. E dua na yasana e taroga tiko o koya na taro qo baleta ni o koya e kila vinaka ni o Nikotimo e vakavuvuli. Kena ibalebale na nodrau veitalanoa tiko qo, e matata tiko vei Nikotimo na veika e tukuna na parofita Aisea. Raica mada na Aisea 53. Aisea 53, 1 ki na 3. Qo na ka e parofisaitaka na parofita o Aisea. Ni na lako mai na Mesaia, ena sega ni vakabauti o koya. Ena lako mai, nona lako mai e malumalumu. Era na qai raici koya e vaka me ra vakararawataki tu. Na qai vakararawa tu na matana. Io, o koya me vakararawataki ena vukuda ena yakavi ni siga nikua. Raica mada na Aisea 53, 1 ki na 3. Ko cei sa vakabauta na neitou itukutuku? Ia sa vakatakila vei cei na liga i Jiova? Ni sa tubu cake ko koya me vaka na coke e matana, ka vaka na waka ni kau, ka waka ni kau mai na qele mamaca. Sa sega ni vinaka na matana ka sega ni vatukai vinaka na yagona. Ia ni da sa raici koya, sa sega ni matavinaka ko koya me da doroi koya kina. Sa beci koya ka biuta ko ira na tamata, sa tamata e dau rarawa na lomana, ka sa dau kila na rarawa. Ka vaka e dua me da sa tabonaka na matada mai vei koya, sa beci ka da sa sega ni dokai koya. Parofisai tiko na tamata ni Kalou o Aisea, tukuna tiko o koya, o cei ena qai vakabauta na noda itukutuku? Qo e dua na iyaloyalo e boro o koya ni na lako mai na Gone Turaga o Jisu Karisito, na parofisai tukuna tiko o koya, na kena irairai mada ga era sega ni duavata kei koya, era sega mada ga ni dokai koya. Na irairai vakayago e laurai tiko kina ena yakavi ni siga nikua. Qai boro tiko o koya e vica na iyaloyalo ya, qai tukuna o koya e sega mada ga ni ra via dokai koya. Io, na taro, na imatai ni taro e tiko kea, o cei na vakabauta na noda itukutuku? Ni sa vaka tu mada qo na kena irairai. Io, qo na ka e matata tiko vei Nikotimo. O Nikotimo e kila vinaka tiko na ka qo. Io, na gauna kece e wasei tiko kina na itukutuku vinaka, nikua e vaka sara tiko ga ya na kena irairai. Ni da tukuna vei dua na wekada, se da dau tukuna vei ira na noda daulomani, se ira na noda vuvale, baleta na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, ni dodonu me ra sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Ka ni rarawa na veiwekani ena yakavi ni siga nikua, ni so vei ira era raici keda, era sega ni via vakabauta na noda itukutuku. Era vakaraici keda vaka me duatani na noda rai. Era raici keda vaka me sega tiko ni taucoko na keda irairai. Io, ni da wasea tiko yani qo vei ira e dua na itukutuku, ko sa parofisaitaki rawa tu mada ga mai, o cei ena vakabauta na nodaru itukutuku ena yakavi ni siga nikua? Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, na nodaru itavi vakatamata vakabauta ena yakavi ni siga nikua, nodaru itavi me daru tukuna ga yani vei ira. Ke ra vakabauta se warai, qori qai nodra. Daru tukuna vei ira, era ciqoma, era vakabauta, era cakacakataka na vosa ni Kalou me vaka na vakabauta, na nodra vakabauta na Kalou kei na nona vosa. Ke ra cakava, sa vinaka. Ke ra sega ni cakava, ia sa baleti ira ga na veika ena qai muria mai ena yakavi ni siga nikua. Daru qai raica tiko ena yakavi ni siga nikua ni vosa tiko o Jisu vei Nikotimo. Sega tiko ni kila o Nikotimo, oqo ga koya na tamata koya a parofisaitaki, oqo ga koya na ka a parofisaitaki ena Aisea 9:6 ki na 7. E sega tiko ni kila ni sa lia tamata na Kalou. Nikotimo e lako tiko mai o koya ena dela ni nona kila vakaFarisi. Io, nodrau veitalanoa tiko kei Jisu, ni sa tukuna tiko o Jisu vua Nikotimo, e dodonu mo sucu tale. Ke ko via curu ena matanitu ni Kalou, dodonu mo sucu tale. E, kevaka o sega ni sucu tale, o sega ni curu. E, ke o sega ni sucu tale, o sega ni raica. Tikina e 7. Kakua ni kurabui Nikotimo, e dodonu me sucu tale. Na veitalanoa ya, qai vakailuti Nikotimo. E, qai tukuna o koya, matanitu ni Kalou, meu mo sucu tale, mo curu tale. Io, sega tiko ni kila o Nikotimo, koya na vakavuvuli ga koya dau vakavulitaka tiko o koya na Aisea 9:6 ki na 7. Vakarau mo na wilika vei keda, meda rogoca na Aisea 9:6 ki na 7. Ni sa sucu mai e dua na gone tagane, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau ki vei koya na lewa, ena vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, na Kalou Kaukauwa, na Tama ni Gauna Tawamudu, na Tui ni Sautu. E sega ni oti na kena tubu na nona lewa kei na sautu. Ena itikotiko vakaturaga i Tevita kei na nona matanitu, ke me vakataudeitaka ka vakaukauwataka na lewa dodonu kei na ivalavala dodonu mai na gauna oqo ka yacova na gauna kece ga. A lomakatakata i Jiova ni lewe vuqa ena vakayacora na ka oqo. E sega tiko ni kila o Nikotimo ni o Jisu e tukuna tiko vua, ke ko via curu ki na matanitu ya, iko dodonu mo sucu tale. Baleta o koya sa sucu vakayago, sa sucu vakayago, koya ga sa vakayago. Io, ko via curu ki na matanitu vakayalo, me sucu vakayalo. Rogoca tiko, matanitu ya. Sega ni kila tiko o Nikotimo, o koya sara ga koya lewa tiko na matanitu ya, koya parofisaitaki na Aisea 9:6 ki na 7. Ko rau sa veivosaki sara tiko ga, sa lia tamata, sa vosa tiko vua, qai tukuna tiko o Nikotimo. O Jisu vua Nikotimo, kila koya na matanitu koya tukuna tiko ya, koya sega ni oti rawa na kena tubu. Kila, koya na matanitu, koya na tiko kina na lewa kei na sautu, e? Koya na matanitu ya, koya na sucu mai koya na gone tagane, ena vakatau vua na lewa, e? Koya na matanitu ya, e? Dua tani na matanitu koya se qai digitaki oti ga qo i Niusiladi, e? Dua tani na matanitu koya se qai vaqarai tiko qo, o cei na kena iliuliu dina koya caka tiko mai Amerika, e? E sega ni matanitu ya, qo na matanitu vakalou ena yakavi ni siga edaidai. E dodonu meda sucu tale ena yakavi ni siga nikua. Qai tukuna o koya, raica, o koya na Aisea 9:6, 7 ya, koya na matanitu ya, koya e sautu, koya na sega ni mudu, koya na kaukauwa, koya na matanitu ko parofisaitaki ya. O koya ga qo, o koya e lewa. Ko vosa tiko yani qo Nikotimo. E vakamacalataka na veitalanoa e caka tiko ya. Io, ke ko via curu na matanitu ya, koya ga qo, koya lewa tiko na matanitu ya. Ke ko sa via curu Nikotimo, Nikotimo, qo na ka mo cakava. Sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga nikua. Kila, qo na ka e ca kina ni da levu na ka eda kila. Levu na ka eda taukena. Baleta o Nikotimo e vulica na lawa, e kila na lawa, na veika kece e sa kila tu o koya, sa mai vakatatao tu vua me raica na ka dina. Na gauna qai vosa kina o Jisu vua, o koya e vaka me qai vakatitiqa, sa mo curu tale vakarua ena kete i tinaqu. Tukuna o Jisu vua, raica, koya sa sucu vakayago, sa vakayago. Ia koya sa sucu vakayalo, sa vakayalo ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua sa rauta me tukuna o Jisu vua, Nikotimo, o iko na vakavuvuli levu ni Isireli. O iko sega tiko ni kila na ka qo. Dou sa sega tiko ni kila na ka qo, raica. Keu sa tukuna vei kemudou, raica na Joni 3:10 kei na 11. Sa vosa o Jisu vua ka kaya, na nodra ivakavuvuli levu na Isireli. Nikotimo, iko na ivakavuvuli levu ni Isireli, sa sega ni kila na veika qo. E dina, e dina, au sa kaya vei iko, keitou sa vosataka na ka keitou sa kila, ka tukuna na ka keitou raica. Ia dou sa sega ni vakabauta na neitou itukutuku. Raica? Tukuna tale o Jisu, ko na parofisai ga ko tukuna mai o Aisea. Era na qai vakabauta. O cei na qai vakabauta neitou tukutuku? E tukuna tale o Jisu vei Nikotimo, dou sa sega ga ni via vakabauta neitou tukutuku. Raica tiko na kena veisemati ena yakavi ni siga nikua. Io, da kua mada, da lesu tale mada ki na matai ni wase ni Joni 3. Joni 3, 1 ki na 3. Dua na taro vinaka, taro o Nikotimo vei Jisu, vinakata meu na wasea vei keda. Sa dua na tamata mai vei ira na Farisi, na yacana ko Nikotimo, e dua na turaga na kai Jutia. Sa lako mai ko koya ena bogi, sa mai kaya vua, Vakavuvuli, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou me vakavuvuli. Ia sa sega e dua na tamata sa cakava rawa na veika oqo, kevaka erau sa sega ni tiko kaya na Kalou. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, E dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na tamata, ena sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. Vinaka vakalevu na taro, Nikotimo. E? Io, na nomu taro, e? E taro tiko vei Jisu, qai sauma o Jisu vua na tikina e 3, tikina e 5, vata kei na tikina e 7, tukuna, Nikotimo, iko sa via mai tukuna vei au niu cakava kece na cakacaka mana oqo, vavo ke lako mai vua, sega ni cakava na cakacaka oqo ke lako vata tiko kei au na Kalou, se tiko vata kei au na Kalou. Tukuna o koya, vinaka vakalevu. Io Nikotimo, oqo ga na ka mo tukuna vei au, tikina e 3, tikina e 5 kei na tikina e 7, e dodonu mo dou sucu tale. Ya na nodatou lesoni ena yakavi ni siga nikua. Vinakata me datou lade sara mada ena tikina e 13, na Joni 3:13. Joni 3:13, a sa sega e dua na tamata sa lako mai ki lomalagi ko koya ka lako sobu mai lomalagi, a Luve ni tamata, ko koya sa tiko mai lomalagi. Rogoca, rogoca. A sa sega e dua na tamata sa lako cake ki lomalagi, ko koya ga sa lako sobu mai lomalagi, a Luve ni tamata, ko koya sa tiko mai lomalagi. Qo e sega ni tukuna raraba tiko o Jisu vei ira na muri tiko yani. Qo e tukuna vakadodonu tiko ga o koya vei Nikotimo. Nikotimo, rogoca. Sega tale ni dua na tamata e lako lomalagi. E a kila vinaka tu o Nikotimo, e? Ia o koya ga lako mai lomalagi, sa Luve ni tamata tiko qo. E? Sa Luve ni tamata. Ko koya ga qo sa tiko mai lomalagi. Na gauna qai tukuna kina o Jisu, qo ni vosa tiko vei dua na daunilawa. E kila vinaka tiko o koya na Aisea 7:14. Kila vinaka tiko o koya na veitiki ni Vola Tabu kece ni parofisaitaki ni na mai lia tamata na Kalou Yalo. Kena ibalebale e sega ni vakatitiqataka o Nikotimo na veitalanoa cakava o Jisu vua ena yakavi ni siga edaidai. E tukuna o koya, raica, sa sega ni dua na tamata e lako cake. Ia o koya ga tiko mai cake sa lako sobu mai qo, sa Luve ni tamata. Taura, ke iko na vakabauta, qo na ka e talei kina na vakabauta na dina ni dua bau ga na Kalou. Na vakabauta ni Kalou Yalo ena Veiyalayalati Makawa mai lia tamata, Jisu Karisito, e? Mai mate, bulu, tucake tale, lesu tale. E sega ni le tolu na Kalou, e dua bau ga na Kalou. Ko gona qo sa tukuna tiko o koya vei ira tale na tikina 13, a sa sega e dua na tamata a lako mai ki lomalagi. Ko koya ga sa lako sobu mai ki lomalagi, Luve ni tamata. E? Jisu Karisito, e? Mai daramaka o koya dua na dagodago ya, sucu kina vakatamata, e? Mai Peceliema, da marautaka kina na siga ni sucu. E? Io, na dagodago ya mai daramaka kina na Kalou Yalo, baleta me rawa ni mai dave kina na dra tawa ca, me rawa ni boko kina na nomu ivalavala ca vata kei na noqu ivalavala ca. E? Raica mada na Joni 6:51, daru veitalanoataka tiko ga qo na lako, na siro sobu mai ni Kalou Yalo, nona siro sobu mai. E? Raica mada na Joni 6:51, koi au na madrai ni bula, Jisu, koi au na madrai ni bula sa lako sobu mai lomalagi. Kevaka sa dua sa kania na madrai oqo, ena bula ka tawamudu. Ia na madrai kau na solia sa lewequ. O koya kau sa solia me bula kina ko ira na kai vuravura. Sa raica, sa raica, nodrau veitalanoa tiko o Jisu vata kei Nikotimo ena Joni 3:13. Kila vinaka tiko o Nikotimo, koya ga qo koya e parofisaitaki tiko mai ni na lako mai. Koya ga qo ena mai mate ena vukuda. Koya ga qo na iVakabula kei na vuravura. E? Koya ena yakavi nikua nodrau veitalanoa o koya, tukuna o koya, raica, sega tale ni dua. Ni ko dodonu mo sucu tale. Ke ko na lade sobu ena tikina 14 kei na tikina 13 ena Joni 3. Na bibi, e? Vei keda meda kila na iVola Tabu. Joni 3:14, 17. Ia me vaka sa laveta cake na gata ko Mosese mai na veikau, e dodonu me laveti cake vaka tale ga kina na Luve ni tamata, me kakua ni kina ni rusa e yadua sa vakabauti koya, me ra sa rawata ga na bula tawamudu. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra na rawata ga na bula tawamudu. Ni sa sega ni tala mai na Luvena ki vuravura na Kalou me cudruvi ira na kai vuravura, me bula ga ko ira na kai vuravura ena vukuna. Amen. E talanoataki tiko qo, tukuni tiko qo na bibi ni noda sucu tale. Na bibi ni sucu tale. Sa tukuni vei Nikotimo, Nikotimo, na ka vakayalo e vakayalo, na ka vakayago e vakayago. Sa lai lako mai na tikina 10 kei na tikina 12, tukuna o koya, iko na ivakavuvuli levu, iko sega tiko ni kila na ka oqo. Keu tukuna vei iko na veika vakavuravura, o donu sega mada ga ni taura rawa. Mo qai vakacava, mo qai vakabauta vakacava ni itukutuku niu sa tukuna vei kemudou na veika vakayalo? Tikina 13, tukuna o koya, raica, sega tale ni dua na tamata a lako lomalagi. Sa lako sobu ga mai qo sa mai Luve ni tamata. Koya ga qo sa vosa tiko vei kemudou. Qai tukuna o koya, kauta na nona vakanananu o Nikotimo o Jisu, qai kauta vei Mosese. Qai tukuna, iko raica na Mosese, nona laveta cake na gata Mosese mai na veikau. E dodonu me laveti tale ga vaka kina o Jisu Karisito ena yakavi ni siga. Koya ga sa raici Jisu ena bula. Koya na Joni 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Qo e tukuni vei Nikotimo, baleta o Nikotimo e kila na iVola Tabu. Ni ko na wasea na ivola, na tiki ni iVola Tabu qo vei ira na sega ni kila vinaka na iVola Tabu, so era na taura, so era na dredre me ra ciqoma. Ia oqo e tukuni vei na tamata vulica na lawa, ko e kila na lawa. Ni tukuni tiko vua ni Kalou e lomani keda, na Kalou mai lia tamata baleta me rawa ni bula kina o iko vata kei au. Kena ibalebale na dagodago mai curuma ya na Kalou me mai dave kina na dra baleta me rawa ni mai taucoko kina, qo na veitalanoa e cakava tiko o Jisu vei Nikotimo, me rawa ni taucoko kina na sucu tale. Sucu tale ena wai vata kei na Yalo Tabu. Baleta na dagodago mai daramaka ya, baleta me rawa ni mai mate ena kauveilatai, rawa ni mai bulu na dagodago ya, oti siga tolu, tu cake tale mai na mate, lako cake, sucu ena wai vata kei na Yalo Tabu. E ka bibi kina meda sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu. Io, tiko ga vei Nikotimo, lade vei Paula mada ena yakavi ni siga nikua. O Paula e dua tale ga vei ira na tamata e vulica na lawa. O Paula e dua na tamata e kila na lawa, dua na tamata e vakasaurarataki ira na lotu vaKarisito, dua na tamata e kila o koya na cava na lawa. Io, nona lako tiko i Tamasiko, qai sotavi Jisu o koya. Io, ko qai lai tukuni yalotaka na veika oqo vei na tui o Akaripa. Raica mada na Cakacaka 26 tikina 19. Cakacaka 26 tikina 19. Vatoka na kena rarama. Ni sa oti oqo i Akaripa na tui, au sa sega ni talaidredre ki na raivotu vakalomalagi. Emeni. O Nikotimo a lako vei Jisu ena Cakacaka 3. Lai raici Jisu. Jisu tukuna vei Nikotimo, Nikotimo, e dodonu mo sucu tale. Io, o Paula, koya ena yakavi ni siga edaidai, o koya a lako tiko ena gaunisala i Tamasiko. Lako tiko ena gaunisala i Tamasiko ena yakavi ni siga nikua. Qai tukuna vei keda na iVola Tabu, qai cilavi koya e dua na rarama. Qai tukuna vei keda na iVola Tabu, ke ko na raica na Cakacaka 9. Na Cakacaka 9, 4 ki na 5. A sa bale sobu ki na qele ka rogoca e dua na domo sa kaya vua, I Saula, i Saula, ko sa vakacacani au ena vuku ni cava? A sa kaya ko koya, O cei ko iko na Turaga? A sa kaya ko koya, O i au ko Jisu, ko koya ko iko sa vakacacana. Rogoca, au tukuna tiko taumada, o Nikotimo a lako vei Jisu. Jisu qai tukuna vua, Nikotimo, e dodonu mo sucu tale. Io, Paula a lako tiko me lai vakacacani na lotu vaKarisito. Jisu qai lako mai vei Nikotimo, vei Saula. Qai tukuna o Saula, o sa vakacacani au tiko ena vuku ni cava? Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, na gauna sa duri cake mai kina o koya, qai tukuna tiko vei Tui Akaripa, na veika kece au cakava ya na tui, au sa sega sara ga ni qai via talaidredre ki na veika au raica ena siga ya. Io, o Nikotimo sega tale ni ko qai rogoca na italanoa ni oti ya. Ko qai lai rogoca na italanoa ni sa lai maroroi na yago i Jisu, sa lauvako oti na kauveilatai, dua vata ira na matalawa era lai kerea me lai maroroi na yagona. Nikotimo ya, io, o Paula, O koya lako voli ya qai sotavi koya o Jisu. Da qai raica ni da vunautaki Paula tiko ena yakavi ni siga edaidai, na Kalou e rairai sara ga vei Paula. Io, ena yakavi ni siga nikua, eda sega ni, na ka da qoroi kina na vosa ni Kalou, e sega ni veicoqacoqa na ka tukuna o Jisu vei Nikotimo, sega beka ni rogoca o Paula. Io, na veika e vunautaka o Paula ena yakavi ni siga nikua, na bibi ni dua na tamata me veisau, me ciqoma na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Amen. Na bibi ni tamata me veivutuni, na bibi ni tamata me papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, na bibi ni tamata me vakasinaiti ena Yalo Tabu. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, na veika vakayago ena raica ga na veika vakayalo. Ia na veika vakayalo ena semati koya ga ki na veika vakayalo ena yakavi ni siga edaidai. Sa rauta me tukuna o Paula ena Roma 1:16, ni sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei Karisito, ni sa i koya ga oqo na kaukauwa ni Kalou me vakabulai kina o ira vakayadua sa vakabauta, sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga na matanitu tani. Praise the Lord. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, o Paula ena yakavi ni siga edaidai e tukuna tiko vei keda, tukuna o koya, raica, 2 ni Cesalonaika 1:8 ki na 9, na yameyame ni bukawaqa me cudruvi ira kina era sa sega ni kila na Kalou, era sa sega ni vakabauta na itukutuku vinaka ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Sa nodra cudruvi na veivakarusai tawamudu mai na mata ni Turaga, mai na nona kaukauwa vakaidina. Raica o Paula sa kauta na veitalanoa, sa tukuna, raica, ka bibi na noda sucu tale. Ka bibi mo ciqoma na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Baleta o Jisu Karisito a tukuna vei Nikotimo, Nikotimo, dodonu mo sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu ke via curu ki na matanitu ya. Baleta kila vinaka tiko o Nikotimo ena Aisea 9:6 ki na 7, na matanitu ya ena sega ni mudu, ena tu ga ena sautu. Ko na Aisea 9:6 ya ko parofisaitaki ko rau sa mai sota kei Nikotimo ena Joni 3. E? Io, ni sa lade mai vei Paula, sa tukuna o Paula, au sa sega tale ni qai dua tale na itukutuku au sakitaka me vaka na itukutuku na kosipeli kei Jisu Karisito. Baleta oqo na itukutuku ni bula, oqo na itukutuku ni mate, bulu tucake tale kei Jisu Karisito, baleta oqo na itukutuku ni bula ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, ke dua na itukutuku iko vinakata mo raica, dua na itukutuku iko vinakata mo rogoca, rogoca na itukutuku ni taukei ni matanitu. E dua ga na taukei ni matanitu ni lomalagi, o Jisu Karisito. O koya ga e lewa na curu vata kei na sega ni curu. Ke sa lewa o koya na curu vata kei na sega ni curu, rogoca sara vakavinaka na ki a soli o koya, tukuna o koya, kevaka o sega ni sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, o na sega ni curu. E? Na Maciu 16, 16 ki na 18, tukuna tiko na iVola Tabu vei keda. Na Maciu 16, tukuna tiko vei keda na iVola Tabu, tukuna o Jisu, ena dela ni vatu oqo, Pita, Pita, na nomu vatusa ni sa, o yau na Mesaia, o yau na Kalou ko mai lia tamata. Na dela ni nomu vatutusa oqori, au na soli kina vei iko na idola ki lomalagi. E? Na idola vata tiko ga ya ko qai lai vunautaki na Cakacaka 2:38. Ia da na qai tara yani ena yakavi ni siga nikua. Lade mada ena yakavi ni siga nikua, ko na itaukei ga ni matanitu ya. Ko e parofisaitaki mai na Aisea 9, ko sa mai tukuna tiko vei Nikotimo, ke ko via curu na matanitu ya, sucu tale, ko sa mai vunautaki tiko, ko sa qai tukuna tiko vei iratou na tisaipeli ena Marika 16, 15 kei na 16. Tukuna o koya, au sa kaya vei ira. A sa kaya vei ira o Jisu, dou lako ki vuravura taucoko ka vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. Ko koya sa vakabauta ka papitaisotaki ena bula, ia ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Sucu tale. Dodonu mo sucu tale. Baleta ke vinakata mo bula, sucu tale. Ke ko vinakata mo calata na veicudruvi ni yameyame ni bukawaqa ni Kalou, vaka me tukuna vei keda na 2 ni Cesalonaika, sucu tale. Matai ni Korinica 15, 1 ki na 4. Ia kau sa vakatakila vei kemudou na veiwekani na itukutuku vinaka kau a vunautaka vei kemudou. O koya dou a vakabauta tale ga, dou sa tudei tale ga kina. O koya tale ga dou sa bula kina, kevaka dou sa taura tiko na ka kau vunautaka vei kemudou, kevaka sa sega ni ka wale ga na nomudou vakabauta. Niu a tukuna taumada vei kemudou na ka kau a rawata, ni sa mate na Karisito ena vukuda ni noda ivalavala ca me vaka na iVola Tabu, ni sa bulu tale ga, ni sa tucake tale ga ena ikatolu ni siga me vaka na iVola Tabu. Tukuna o Paula, tukuna o rogoca, oqo na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, koya e nona tiko na matanitu ya. Sega tale ni dua na itukutuku. E? Oqo na itukutuku ni curu ki na matanitu koya e lewa tiko o Jisu. Tukuna o koya, oqo na nona itukutuku vinaka. Nona mai mate, nona mai bulu, nona mai tucake tale ena yakavi ni siga edaidai. Ya na itukutuku vinaka. Kena ibalebale, na itukutuku vinaka ko tukuna tiko o Jisu vei Nikotimo, Dodonu mo sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, tukuna tiko o Paula, nona mai mate, nona mai bulu, nona mai tucake tale. Tamata dodonu me veivutuni, dodonu me papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, dodonu me vakasiniki ena Yalo Tabu, me vaka e tukuna vei keda na iVola Tabu. Tukuna o Paula vei iratou mai Korinica, na itukutuku vinaka, nona mai mate, nona mai bulu, nona mai tucake tale. Na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, nona mai mate, oqo na itukutuku vinaka, o iko vata kei au daru mai veivutuni. Nona mai bulu ena bulubulu vatu, daru bulu ena bulubulu wai ena papitaiso. Daru papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu me bokoci kina nodaru ivalavala ca. Tucake tale ena ikatolu ni siga, daru vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou, me daru vosataka na vosa ni veivanua tani me vaka e solia vei kedaru na Yalo ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Luke 24, 47 ki na 49. Me vunautaki tale ga na veivutuni kei na vakabokoci ni ivalavala ca ena vuku ni yacana vei ira na lewe ni veivanua kece ga, me vakatekivu e Jerusalemi. 49, ka raica, au sa tala vei kemudou na ka sa yalataka ko Tamaqu. Ia dou tiko ena koro ko Jerusalemi, me yacova mada vei kemudou na kaukauwa mai cake. Kena ibalebale, vunautaka na veivutuni. E? Vunautaka na veivutuni. E? Na vakabokoci ni ivalavala ca ena yacana. Ena yaca i Jisu. Papitaisotaki ga ena yaca i Jisu, boko kina na nomu ivalavala ca. E? Waraka na kaukauwa ni Yalo Tabu. E? Kena ibalebale ena yakavi ni siga nikua, ni ko na lako ena Cakacaka 2:38. A sa kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki ko i kemudou vakayadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kina nomudou ivalavala ca, ka dou rawata na Yalo Tabu me isolisoli. O Paula vunautaki Jisu Karisito tiko. O Pita vunautaki Jisu tiko. E? Pita vunautaki Jisu tiko na Cakacaka 2, tukuna tiko o koya, dou papitaisotaki ena yaca i Jisu me boko kina nomudou ivalavala ca. Baleta kila vinaka tiko o Pita, Jisu ga qo, koya tukuna vei Nikotimo, ke ko via curu, sucu tale. Amen. Kena ibalebale e dodonu meda sucu tale. E? Wai vata kei na Yalo Tabu. Wai, papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu me bokoci kina noda ivalavala ca. Kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. E? Ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. A ra sa vakasinaita kece ga na Yalo Tabu. A ra sa vakatekivu me ra vosataka na vosa tani eso me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu. Cakacaka 2:4. Kena ibalebale iko na vosataka na vosa ni veivanua tani me vaka e solia vei iko na Yalo Tabu. O vosataka ena yakavi ni siga. Au vakabauta, amen, ni da matata vei keda na vosa ni Kalou, e dodonu mo dou sucu tale. Na vanua o dabe kina ena yakavi ni siga nikua se na gauna cava ga o vakarorogo kina. Haleluya. Au sureti kedaru me daru na masu. Masu ni vakavinavinaka ni sa mai cava tale na gauna ni vaqa vakayalo vei kedaru ena siga levu nikua. Masu. Tamai yaloyalo i keimami, keimami vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vosa rawa kina vei keimami ena siga edaidai. Ni tala na nomuni vosa me cakacaka yaco, me cakacaka mana, me vakayacora na veika e dodonu me vakayacora ena yakavi ni siga nikua ena vuku, Turaga, ni nomuni veivakabulai ki na nodra bula, me ra sucu tale, me ra rawata na bula tawamudu, me vaka ni tukuni tiko na nomuni vosa ena siga edaidai. Keimami vakalesuya tale vei kemuni na cecere, lagilagi, dokai, na veirokoroko kei na vakavinavinaka me nomuni duadua ga, Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Amen, amen. Au vakabauta ni qai ceguva, vakalougatataka tiko na Kalou na nona vosa ki na noda bula ena yakavi ni siga edaidai. Rua ga na ka au vinakata meu na vakatudeitaki keda kina ena siga levu nikua. Amen. Na Only One Name app. A tiko qori na kena iyaloyalo, na vica na slides a tiko qori. Kerekere, veiwaseitaka yani. Qori na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Vakauta vei dua nomu itokani, se o iko dua vei ira sa vakabauta, sa ciqoma na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Dabe vata kei dua, wasea na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, baleta qori na itukutuku ni curu ki na matanitu ni Kalou. Sega tale ni dua na itukutuku. E? Sega tale ni dua na itukutuku, na itukutuku ga kei Jisu Karisito ko na rawata kina na bula tawamudu ena yakavi ni siga edaidai. Wasea yani, download-taka, wasea yani, veitukutukunitaka yani, share-taka yani. Tiko qori na kena vica na vosa, e? Veitukutukunitaka yani ena yakavi ni siga nikua. Na katolu, na kaotioti ga ni ka ena yakavi ni siga nikua, vinakata meu na vakadeitaki keda na lotu caka tiko ena veisiga Tabu, vei keda na tiko e Hamilton ena yakavi ni siga edaidai. Keitou sokalou tiko, keitou dau qarava Kalou tiko ena veisiga Tabu ena koronivuli na Te Ao Marama School, na 33 Hare Puke Drive, Flagstaff, Hamilton. Dau tekivu tiko na neitou qaravi Kalou, neitou lotu ena 10 na kaloko Ena veisiga Tabu. Vukelulu tale ga, vanua vata ga qori, 33 Hare Puke Drive. Dau caka tale kina neitou vuli Vola Tabu ena veisiga Vukelulu. Grace Fellowship e Hamilton ena yakavi ni siga nikua. Au vakamamasu vei kemuni, da lako mai, da mai rogoca vata na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Au qai sa solia lesu tale tiko vua na Kalou na vakavinavinaka, me nona tiko ga na lagilagi ena yakavi ni siga nikua, me yacova na gauna tarava ni da qai mai rogo vosa ni Kalou tale kina, na Kalou me na qai vakalougatataki kemuni, na Kalou me na qai liutaki kemuni, na Kalou me na qai vakaukauwataki kemuni tiko. Me yacova na gauna ma tarava tou na qai veisemati tale kina, na Kalou me na qai vakalougatataki kemuni. God bless you. Thank you very much. Amen.